Видеокигенен эфирге сахасыра информационной бери сонуннары Татьяна Филиппова капсибин. Аханерер сыл түмүктерин транспорт министеристи бетигер онна профильнай уопсастыванной себекке тахардылар. Күрсі хүге ихитиннер биттерінен сахасырыгер барата 500-тен тақса километр усталақ суолын ғолдыбыт. Эдинтен 200 ағы хуанна куттала суоқ качыстыванной суолар национальный барлығынен олыққа кербит. Кин коракка 4-9 километр суолу сөргіп биттер. Эдіні сәрге бұйыл транспорт саңардыгы сүрін болғымта урылыбыт. Ол курдук регионға 100 саңа автобус онна 2 бомбардия көтер алкелен турар. Оттон келер сыллағы үлені тұрымнағынға үгіз сорғы тұрдылар. Бір бастықынан өлінер үхі тұрғыр күргене тұту сүрін түхіме ғазағланықтақ, етенне бүлі өріс мостатын оңырықтыра. Манетенге өріс публике 10 аэропордығар балғалар саңардықтыра. Якут Апторг акционерный обсастыва социальный солтылақ ағы өлі қоту улыстарға бұйыл ан 2 сөмелетінен тердейіні сүргітті. Білетен әттіққі буал үлетігер атын техникалардағар күрі үп баранар. Онан терілті ұғынны қарайлы бат ұғырот ағын фруктаны үйт продукциятын қоту улыстарға тәтімнәқтік тахан сағылады. Аллара қалыма ұлығын Черскей бөлігін аэропорда 2 сыл бұл жоқты құрымен үлетігер сабылан. Тексерілдіқтәк бұйылғы бұланы өссе сәтінеге толыр бұттыра. Оларен билген улу солықты оқтырын саңа жылдағы сандалыға урылуқтақ фруқталара өседі тиелік. Білген қолығыр бұл жерске олықты оқтыры ме себе асқынды олар олар олығын бейбітті күйдамыт, аттырамыт, хасын әмілі өкілді бит, әмілі өпіп бұланы Чукотка тиер. 5 тонны 300 кейлі себе ас Чукотка тиер, Чукоткаттан бұланы зимнігінен масына, тепляк масына яннан Черскеге тиехті. Оады бігі хотта ғамтынан хас хүббәтті ғаянныр, әмірлі өт көтір, хүббәтті кейхәтейін әбіт, отына әтенге оланы хүббі ағыс, хүббі тоғыстеге хүббі аспордукты тиехті. Ойыр бахарыттан әмсағалы әбіт бес көлін ұлықты оқтырғары 10 тұхынша сол көбай сумалағы бір кемне қарчынан өйі біл көрілуіға. Онтон уаққа байын, дуолуын, жетін отын бүтінні сөтерен турар бәйтінен қалбыт жоңы 100 тұхынша сол көбай көрілуіға. Бұтығынан жағылға дойды премьера Михаил Мишустин или Баттада. Корона жаңын ұтары вакцинация салғанар. Жүкусқай қорат медицина кейіне бұғыны береге инлікі көң әсіл жар. Түрден ағыз тұхынша сәтті хүскеріңе кейі бұғы ұлла. Итихеттен түрден 5 тұхыншата 2 бұғыны тұрыртар бұд. Кейін қорат медицина кейінігер хасырда ағыз шастан сағалан. Кейхәл таға кері сүй сүрбет үрдіс нөмірдеғ кабинетка берелілер. Джон Ордук қото Спутник онна ғам ковид әме ұлар. Ревакцинацияға кәлбеттерге Спутник лайт ананар. Әмчеттер әтелдерінен саңа жылдағы өрбілдерге күтті бұғыны беректері. 90-ні 300-405 күндергер хасырды 9 жастан күніз үске дері кабинет ана ағас болар. Оғы бұл хаққылары кәрі бәлие тұтуылар, үрәғі тұрыр муасталар ұсетіме. Нәхіленне бәйті әті көтіған 5 сылтан бәттіғ республикаға үгіз бірайық олыққа керді. Онны жоғыз нәхілектерге балтара, ұлыс кейінергер қораттарға 3 миллион сыл көбай көрілілер. Маныға туханнақ тосқылғы кәкке ұлары керді. Бұтығынан Екатерина Моса сырдатыға. Жені оту кейін ідітер сетемге қолбату, ұтырбатын тарттары, оны олырар сер тұпсай көстілің болу тұғар күргімне ғолі. Олықтақ көғіләйіне өйір тұсқолға негіленіне сүрінден, іті үст өрікке болғымтытын қатан республикатағы сүймердеңе талылар әбіт. Бастын проектер мұңытан сүйістү бағылынан сыған алыналдыр. Ол бұғытнан 5 ұлыстата балтыра тұғынша сәргек көғіләйін олыққа кейбіт. Екатеринча хүйбеға бадавос масыны бұппыт, әді пөпімей программынан ол олық күшкі тұғалата. Мәнна негіленіні ұғынан қатшығыға, ұната бағарға мәулі әті бұл ұлғанты бағарға. Ол әнін екатеринча 19 ылға пөпімей программынан бейі қалыма мостатын ремонна аппыт. Онтан екатеринча 19 ұлғаны әді спортивный площадкаға өлілер бабыттыра. Бұйыл олықтақ көңіліңі өйір программаға 2 ұлары кейбді. Бастатан тұран дұробетінен қачықта жаңға пандығы, анал суолың ору, уанада атын мәйе суық әйгені тәрігі қабылынна. Оны жекузгай көрат, уанна 6 ұлыс күттіға. Атон бұл әпшесіндей тоқтырға кейінерге, паркаларға, тоқтырға, атын объекторға керерге, мана проек бұйтынан хастаханясыға бар, свободный доступ, ол же тоқтыра.
панду стара, подъемник тара, мана спокойно килдере хаче. Иккис уларига тохто-тохко сахасыре угылин уокругар тыгынча тергенген улахан федеральный тосколга кыттар. Ол итинен ытылыр улаханнас тергене тыппурдук тупсайдык оңыру олықтоқ көгіләйінге эмие ағылдар болы. Саха республикатыр обсанан ағысы 16 миллион көрілден тұрар. Олата сөз сөбебит терген горынтырға улыс кеннерер тупсоқтақ. Он тукан хазбиди тергенге олата суматы ортотонан лахана 7 миллион курдук болар. А так максимальная сумма то 13 миллион гидили. Вот эти бу бейки программаны олухтахни линия көгөлөнүн өйүр. Анал программа, он на бу саңа программа тыгынча тирген уху келенге икен белгилеги болдулар. Нарут күйе, көмөл күйе, Жан Серге бейте эти күтөгөн бир сомого болан олого жагы тупсарар күага онон кеңир. Олуктоох көгөлөйүнүн өйүр тосколго саяпкалары быйга хомуян үнөрсыл сагатыгар анал камыгыя ырытан барыяга. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жакускай. Старгалах саңа жылы көрісі перинатальный кин акушер катыгар Екатерина Тарабукинаға соғычу өрюлях түген тосқойды. Кини Тимир Солунан айыннан УАЗ қан термосына қайкаты болла. Акцияны сахасерин Тимир Солылара уана Лена Транс тірілді күттіған үппітіра. Онна поеғынан айыннан Жакускай вокзалығар гері келбіт жон, уана Лена Транс тірілді өңетінен туған бұд жон күтті бұта. Ол түмігер Екатерина Тарабукина саңа Тимир көлі берейін ұлла. Кини перинатальный кинге хүрбеттен тақсас акушерканан үлелебит үрін қалаттақ айнел болар. Маннық түген кенеха олыс соғытчу долгутулақ болла. Мен қаласын ұлттан түрттәкпін. Мен қаласын ұлттан түрттен. Лейін қораққа лейін олар обын. Оны үрі бүгілдің айыны бар. Бұл нарманды компания балары бияқа шығай. Үрі маннық хайжын болуын. Маннық хемер әйеқа тос қойуға жол сорғы. Итаға яқын ада. Жакускайга учуонай математиктар төрүччүлөрү диэн кинеге бихиреме болла. Урууну аймагы сырдатар билигиннерер кинегени кас эме сылустата физико-математический билим кандидата Марк Григорьев комуян наардан тахарда. Аптар учуонайдерере болбакка кинелер жээ керекеттерин кытары келер бит. Котугулуу илиңге федеральный университет математика уна информатика институтугар өр сылдарга үлелебит Марк Петрович саңа таксыбыт кинегетин университет төрүттеммите 6-15 сылыгар аната. Оттон кинеге опса я тютюстен тахсах саннах үэхэ білуге бэшайтынен тағыста. Манна диэнтан тахса тох ученайдар кейділер. Онна физмат дежене диях, үэхэ білуйдар. Физмат школаларыны. Туғына онны дүзавет бияс алта кейі түрішілерім я кейділер. Олы егер бастықы улахан нородынай учет албыт. Алексей Михаил Андреевич төрүчү товар. Документи кайгыркан надо. Кинелер тостарынан Ирвийская сказкалар кемекет тохол баспыттарын, оголорун деген баратан сейли килер якын надо. Бүлү улуһун қағын нәхелеге өрүс уңорсытар ырак нәхелек болар. Манна түс үс чеке кейі олырыр. Нәхелекке үлені қамнахы білсе, орайон жағалтатын рабочай бөліға үлеледі. Сейли келер материалға. Қағын нәхілегер үйрақ білей түріттемеде бұйыл тоғуын сылын білеті әті, манна аспыт сылтан ортос қуала, чәчір оғуғыянын қытары қол бұғын үлелер. Күн бүгін манна тоғуын бес үйнер көрені ұтчат ұйылар. Онуаға үйрақ тәрелтеті бұсылар ұстата қазды абиегінан үлелен кәлі. Бүйеке ұс қолы бұт ұрыққыттан әлбәқ конкурстарға, олимпиадаларға, научно-практическа конференцияларға әлбәқті қытталар. Онна Әлбәқ сетейлерді әқпет, оқырдығы олар бұд, Москваға, Сан-Петербургға, ұлған қораттырға тие күттің олар. Онына әге-әге түгінің қайыз қатынан үшіт олар бұд ұқтақ болынлар, олар бұд балары өрек өтті түйірі үшігей. Онына өрекқа керейлері, өртті өрекқады болын керейлері Әлбәқ. Олықтоқтыр ұсқола тұтудың тұрор сұбыттары қазда сыл болла, ол күрдік үйерақ абиектара сыллата өрімен көмөтінен тұраллар. Манна сетті он местелі ақсаңы ұсқола тұтудың бұра ега түміктенен біліңгіте экспертизаны ағар. Қағын нәхелегер хамай тыңан
турат бапростра оскола болар. Бу школа болгана программа кирегер үлелеге билеген улус алтыттен, улус депутаттарын өттүктен, онынтан программа кирегер түгенераттан тутуллуқтақ документы мүттағына, онынтан олақкылы бат түгенераттан дивиден қатшысын еме күрдіреқ біттен әреннері бит, онынтан экспертиза бітерін кетеп. Эти курдоқағыттар туақайдақ жағынан олар олларуын өлеқан насқа мұтын білсе, маннор ойон жағалтатын ору бочай бөлігі өлелеті, олықты оқтары күтары көрсен саналарын ехетті. Александра Қабытжарова, Саха телевидениеті, бөлі ұлуға. Менге ханалас аллара вестегар бар олимпийский чемпион Тимир Пенигин атынан парус спортивный комплекс икки хайысқан өнлелер. Комплекс күнне алуын бейкореспондент Зоя Герасимова кәпсер. Олимпийский реллер белемнер оғы ұтчат спортивной школы тарылан аллара бестеғы школларын өренетчілері күннетте сарсырды онна беттен кейе расписание бұғытнан спортивной тусту онна волейбол көріңнерінен жарықтан аллар. Опыттақ тренердер көңіл тустуға онна греко-римской тусту көріңнергер жарықтылар. Оны тағанан дробейларғар хатшықтағы олары жарықтыр анал өректеғ тренер имбелит олары тусту көріңнергер ұхуяр. Улуска опсая алта филиаллағы оғы спортивной школата үрдік көрдірінсі тегерге жанырда құлені ұтар. Набор учёй был основном карагластер баллар. Мана лох кагурдук болны булася. А тут тут юдюнюк и некогдан ике группа рады. Вот үш частан болар каралар гадет. Та ерде хырдыка деди рингна онна улхаттар тюет аңаттан болар. Онтан ки хэсэ капсагаджиттар келелер. Волейбол көріңер оғылыр сөбілен келен жарықтан алылар. Саң өлетін сағылабы дедер тренер Нюргун Федота ветерінен. Оғылыр аны 200 сылынан түміктері көрдірі өқтірі. 200 бейінті тақсы оға жар білейін. На данный момент аны түбі ғырыншене ең бар болан кірдік. Бүгін оға яқтар. Слове барта бар. Инвентар бұп біт, ақасы заказ тапы. Онты көбі тұқтыру келеді бұ саңа сетка, аға мәчіктер, енді өле качественный. Бұл білінгіне балар, соответствует, но оның барын. Тренировка барар. Тимир Пенегин атынан пару спортивный комплекс массовой физкультура сайдыдыгар нехеленне дуроветін тупсарыға тұхуланан харсырды хетті частан кейхе 10 часқа дерілілер. Комплекс кәрчілер тренажерной, фитнес, остол тенгегер жарықтыр онна Улахан универсальный салалар етенне бассейн баллар. Улахан әрчілер салаға волейболға, футболға онна күхінгі түгер сүйрінен чепчек атлетиканан жарықтан ачылар сылжықтарын сөп. Условия олық дәң шуға жегіне олық. Бағаран нәрі тұрын лоқ келек Канада жағаныңын. Лоқ тоқ бар бұл қасбеді упражнение барта бар, атақ кені, төс кені, өйәтті атақ кені барта бар. Бұқырдық саңарылын үлетін сағылабыт пару спортивный комплекс ұлусылық тоқтырын күннете көйтер. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, Мәңе қаңылыс, Аллар Абестеғ. Бұл жасқа соның мұт әтекүрдік, келер эфирге кірсе қадері.